son del mandala de luz y sonido que me han regalado los seres de luz, los celestes. Bueno, me lo han regalado, me lo han dado para trabajar con la humanidad. Y bueno, este mandala y este trabajo que se trabaja con el templo de Amentis, con los 24 sabios de Amentis, pues activa y reduce karma y cambia el ADN. Y la verdad que el trabajo fue increíble. Todo el mundo sintió la energía, todo el mundo sintió que se iba a la derecha, que se iba a la izquierda, que se tambaleaban, y muchos de ellos tuvieron que ir sentándose porque no aguantaban la frecuencia fortísima del trabajo. Fue algo divino, precioso. Balance de San Juan, una experiencia maravillosa, unos días increíbles, llenos de luz, llenos de amor, de conexión, de plenitud, donde, como ya dije el otro día, todos éramos uno. Éramos una gran familia de luz, en las que no habían subgrupos, en las que no habían nada que fuera del grupo, en la que todo se hablaba, todo se compartía. Realmente lo que siempre he querido en mi camino, ahora lo tengo, gracias a Dios, gracias al cielo y gracias a todos esos seres de luz que están haciendo esta labor con tanta gente buena y maravillosa que se acerca al camino. ¿Para qué? Para seguir creciendo, para seguir evolucionando y para seguir aprendiendo en este nuevo camino de vida, a vivir desde el amor, desde el corazón, no desde la lucha, no desde el odio, no desde la envidia, no desde la crítica, sino desde el corazón. Y con todo eso me quedo, con una semana maravillosa en la que todos disfrutamos a tope, fuimos inmensamente felices hasta el último segundo. Y bueno, las 45 personas que allí estuvimos, lo disfrutamos, lo vivimos todo y que gracias a Dios, al universo, al Espíritu Santo por bendecirme cada día más y más y más con tantas cosas y tanta gente maravillosa.